Cangcingnya Babe dan teman-teman sekalian, sebelum tonton video ini jangan lupa tekan tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Nggak bayar loh. Hey, ini ada apa lu pagi-pagi masuk ke tempat juragan gua? Nggak tahu lagi ada acara. Gua paham, paham aja lu. Bang, nih orang kampung sini bilang hilang tradisi dimakan zaman, budaya asing selalu bangga-banggain. Nih, masuk ke kampung sini kudu sopan, jangan rame-rame bikin ngagetin. Sebelumnya saya mohon maaf Bang bila kata kedatangan ayam Bang Pindo sama orang tua berserta rombongannya kurang enakin di hati saudara semua. Hah? Sebelumnya Bang ayah awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari zaman dulu. Emang bener Bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayam Bang Pindo sama orang tua beserta rombongan bikin ngagetin, ayah sekeluarga minta dimaafin. Bang Pindo jauh-jauh kemana cuma minta maaf. Ada season keduanya. Cek, puasnya belum minta maaf lu. Mau ngapain? Lu dulu pantun bego. Nah, kami suruh ngobrol dulu ya. Bang, kenapa? Jauh-jauh ke buaya. Terus terjauh ke rawa kemiri. Jadi, nih, juragan gue kepengen tahu, kepengen tanya maksud dan tujuan lu rame-rame dengan kemari. Emang belum dikasih tahu? Mau ngukur tanah lu. Mau ngapain? Bang, kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu jalannya bebatuan. Nih ayo datang ame Bang Pindo udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Oh, jadi Bang Pindo sama Babenya ada tujuan? Iya. Tujuan apa gue pengen tahu? Kalau bukan lantaran si bidadari kakek bakal nantinya Bang Pindo berlari-lari. Kalau bukan lantaran Po Anggi kakek bakal nantinya Bang Pindo datang kemari. Lantaran siapa? Udah gendut budek lu. Di sini Po Anggi banyak lu, Anggi siapa? Kasih tahu nama aslinya Bang. Bang Teh Sisri Po Anggi tadi gue beli. Lu Anggi siapa? Anggi Setia Dewi. Oh, dengar gak? Abangnya pakai masker. Intinya lantaran Po Anggi. Oh, anak juragan gue? Jelas. Ini siapa juragan namanya? Lumpur Lapindo apa? Siapa tadi tunjuk? Waduh, Bang Pindo. Oh, Lumpur Lapindo. Lu bilangin Bang Pindo. Kakak salah Bang Pindo beli lemari, tapi rusak daun kuncinya. Jadi, kakak salah Bang Pindo jauh-jauh sama nih, tapi sekarang juragan gue udah punya. Siapa? Gue lu ngapain? Oh, babanya buang lu dah, no. Ceritanya gue pulang lo. Kalau lemari kagak ada kuncinya buru-buru ini pagi abang gantiin. Kalau bicaranya Po Anggi udah ada yang punya, kalau Bang Pindo demen sampai mau ngalangin. Wah, apa Bang Pindo? Pekeras. Di kampung dia gak ada perawan. Cabe-cabean banyak. Gue tampar lu. Cabean bego. Lah, pernah kenalan. Bego cabe-cabean sama apaan tuh? Zaman milenial mesti begitu dong. Zaman now. Ngotot lu. Bekeras ini hari. Biar bisa duduk di pelaminan. Terakhir kali gue bilangin sama lu. Kenapa? Kalau lewat jalan Kemayoran. Jadi. Hati-hati jalannya licin. Terus. Nih, daripada satu berani sana main, lu pilih mati apa batalin? Kagak bakal gue batalin. Ngotot sih lu. Baru di DP cepet. Sakit. Lu bego. Pelan-pelan dong, kan juga dilunasin. Cepetan. Biar bisa duduk di pelaminan. Lu kok DP nggak bagi dua? Ngapain lu? Mau masuk ke dalam? Bang, kalau kata orang kampus ini hujan duduk datangnya musiman. Jadi bersama bulan Asyura. Nih, kalau Bang Pindo pengen lu pelaminan, lu buru juragan gue yang Pujawara. Aneh. Hei, pelan-pelan gua tampar. Kelapa hijau ditusuk berarti lihat perahu lurus jalannya. Udah banyak jago kerja mati di jalan. Dah cukup, aspalnya keras. Lu kalau nendang pelan-pelan. Tuh, ngapa sih? Babanya kelilipan, bego. Oh, gak sopan lu. Maaf, Bang. Maaf. Parah. Ikan bawal ada di kali, abang jual terpaksa saya beli. Bintang sawan awan hitungin 1001, berapa banyak abang punya jagoan. Nih terpaksa centeng-centeng Bang Pindo yang turun satu persatu. Tepuk ame-ame belakang jalan lurus. Aduh, rame bikin bukan jurus, musik. Cukup, pantun gua dipakai curang. Ganteng doang bego lu. Mana jago-jagonya? Gua bang, ganteng juga nih. Apaan sih lu Ki? Gua jadi Mindodi. Ya. Kada kayak Dajjal. Apa bedanya setan sama Dajjal? Beda lah. Apa? Oh setan mirip gue. Oh Dajjal mirip mak lu. Hei! Lu emaknya dia bini gue. Lu marah dong. Kan lu orang tua dah. Kan orang tua ini bukan orang tua gue masalah buat lu. Kan mak gue sama mama gue ada info loh. Ya. Sekarang petanya Danis. Tujuan lu kemarin mau ngapain? Antar juragan untuk ke bangku pelaminan. Pelaminan Danis. Sekarang petanya Nis. Sama juragan lu siapa? Bang Vindo. Lu bilangin sama Bang Indo kagak pantas dapat mantan gua. Oh mantan pacar, mantan anak pungut. Bangga anak pungut. Bangga lah daripada anak haram. Udah ini hari gua tutup. Bang orang hitam tempel koyok berantem yuk. Gitu doang. Seneng masa ada yang gede. Yang mana jago-jagoannya? Gue bang. Kalau jadi lu jagoannya? Iya. Bang kalau mancing kudu ada kail. Terus mancingnya di kampung Kemiri. Iya. Kalau anak kecil bocah kecil tujuan lu kemarin ngapain? Iya, salah pantun kan tuh. Ya terus sembarang lu. Iya emang bener apa kata lu? Kalau mancing kudu ada kail, ya mancingnya jauh di Pondok Gede. Maksudnya? Biar kata badan gue kecil, terus tapi nafsu gue gede. Ketahuan nafsu lu. Iya. Ya tujuan juragan lu kemarin pengen ngapain? Nganter juga kan duduk bangku pelaminan. Oh jadi juragan lu pengen dudukin di bangku pelaminan? Iya. Bangkunya gue tebang, di hambal, hambalnya gue gulung, di ubin, ubin gue injek-injek. Mau di mana lu? Gue masukin baskom. Gue muntahin. Terus duduk di mana? Ya masukinnya dalam kulkas. Gue beku jorangan gue. Bodoh amat. Kerukut kampung Seruni. Ya. Anak pamer dalam gua. Terus aturan takut jadi berani lantaran di sini ada calon mak gua. Mana calon mak lu? Iya, mana? Ini bininya cakep. Kalau gitu gue juga mau, Ji. Biar bapak gue kawin lagi. Benar apa kata lo, Ji? Kerukut kampung Seruni. Iya. Anak Palmera main di dalam WC. Iya. Aturan gue takut jadi berani lantaran lihat jawara badannya ke orang TBC. Ya. Bangga lah gue jadi punya penyakit TBC. Bego penyakit bangga lo. Weh TBC ada kepanjangannya, Pak I. Loh, apa kepanjangannya baru tahu gue. Ya, ada lah. Ya apaan sekarang gue mau tanya TBC, T-nya apaan? Terlalu manis untuk dilupakan. Terus B-nya? B-nya bolehkah aku memelukmu? Apaan sih lu? Terus C-nya? Cerita kita telah tertulis di dalam ikatan cinta. Ya. Ini kuburan kosong ada gak sih, Bang? Gue mau ngubur diri depan ketemu orang ke dia. Kayaknya kita jangan main kekerasan dah. Kita main kepintaran aja di sini. Ngajakin ke main kepintaran? Ya jelas. Apaan kepintaran? Kan gue mau tanya sama lu. Iya. Kebo jalan kakinya ada berapa? Kebo jalan kakinya ada berapa? Ya, iya. 4 lah. Bego lu. Kebo jalan kaki berapa? 4. 6 lah. Kok 6? Kan belakangnya dia yang ngikutin. Kagak, Bang. Iya, kagak. Tebak-tebakan lu bicara kebo. Ya iya. Gue juga ada. Apa? Kenapa kebo jalannya nunduk? Lah, kebo dari dulu emang jalannya nunduk, Ji. Yang dangak cuma onta. Salah lah. Japan. Kebo nunduk karena ada sebabnya. Apa sebabnya? Karena dia malu lihat abangnya. Mana abangnya? Tuh. Lagi, Ji. Dan jangan pakai lama-lama dah. Iya. Emang duit tiga pasang dadu pukul tong-tong ke cerme. Dadu aja gue pengen dadu kita tonton apa. Nah. Wait. Wait. Kebiasaan. Serius dong. Ya breakdance nih. Ya belum breakdance. Gue juga bisa. Mana? Yakin nih. Untung kaki lu gak kena juragan gue. Gak jelas. Jarang penting jungkir balik. Dah. Udah gede berat bego. Dilempar sama dia, Bang. Nah, wait, nek. Gedor ini. Apaan sih? Malu gue. Makanya malam kalau orang latihan tuh dateng, Aji. Pacaran mulu lu. Kok beneran sih? Sakit, PA. Bayarannya gede, Bang. Bayarannya gede, PA gue bengkak. Lu jangan pakai lama-lama nih hari. Emang bilangin sama juragan lu lebih baik balik. Batang balik sebelum juragan masuk duduk di bangku pelaminan. Oh, jadi mau bekeras? Ya iya. Mau gimana jadi? Iya. Tuh. Siapa lagi mau maju nih? Aji, maju, kerokin Ji. Ayo terus. Lu apa-apaan lu main keroyokan lu? Lu ngapain? Badan gua kecil, mendingan dia ada dagingnya nih, ayo. Ayo. Marahan lu. Ayo mau kerbutin dia lu. Iya, ayo dagingnya banyak lu lihat tuh. Ini lehernya mana, I? Lu lehernya bawa perut. Orang kondor. Lu adik kurang ajar. Tuh. Nah, aduh. Bantingnya pelan-pelan. Aduh. Bang, jatuh, Bang. Udah bagaimana ini hari? Hah? Masih lama. Jangan pilek-pilek lo di sini lo. Dah. Lagi zamannya pilus politron nih. Politron. Omikron bego. Terus bagaimana maunya? Ya, terserah lu. Ya kok bagaimana jadi? Lu kalau tahu kalau kuda ikat pinggang tandanya mau gimana? Marah lu. Lapar dong. Gua juga lapar, tonjok lu. Kasih masuk tuan muda buat duduk di pelaminan. Lah, nggak segampang tuh. Terus? Ay, asal lu tahu. Kenapa? Tadi bini gue bilang, "Iya, Kiki, lu jangan pulang sebelum berantem." Wah, gua agak doyan berkelahi. Belum dibayar, tolol. Nih kita alhamdulillah nih main di sini kedatangan artis The Massive nih. Mana? Nah, abang yang pakai handphone. Masuk. Banyak yang desain. Kaget. Terus, jalan. Apa sih? Pelan-pelan dong. Jalan-jalan ke tepi rawe makan kue satu di bulan Maret. Baju lu boleh jawara dari depan ke pintu Indomaret. Hei, pernah kata lu makan kue satu di bulan Maret? Jadi makan aja jangan berebutan. Terus biar kata badan gue kayak pintu Indomaret, gue 3 tahun dalam hutan. Nyari ternak monyet. Gua tahu aja ada bangke. Kucing rumunin. Udah kalau begitu jangan pakai lame-lame. Cerita sumbunya hitam dipasang buat penerang. Ini hari jangan banyak cerita kita bikin siapa bang Nang. Biarin. Pulang sono lu. Aduh, ngotot lu. Keras. Bang Pindo, lanjutin jangan. Amplopnya tambahin. Tenang lu lagi rokok-rokok kantong. Wah, mau nyawer. Giginya nekuk. Ayo. Kurang ajar lu kok. Hah? Lagi nyiapin tuh. Batas. Hah? Pet. Oh iya. Muncrat. Pet. Buat terasi. Buat terasi. Habis bukan nih. Oh, kurang ajar lu kok. Ayo. Colok nih colok. Ayo baby Uy. Lu musikin dong. Kayak orang ngarak orang mati tolong. Hah. Hop. Bas. Hah. Hah. Lu main golok lu. Mana golok? Ayo. Hah. Ayo. Percuma gue STM bijer. STM bijer. Katak bijer. Banyak nonton YouTube lu, bego. Anak bijeng. Golok bego. Baru mati dibacok. Ah. Hah? Mana dikit? Bos. Ah. Jatuh kayak angin dong. Keringat lu mencetak alap. Udah, Pak Kiki. Apaan lu? Udah.